zulum, hondilla zulum hoibólla nái, zar gór tará báñgi felabar, zar jinís tará táñçabar, iín óilde Busidongor elakar hóbor, aziyar hóbor. Tétolla hoiddé báiyol, Mog bagir failot mazé nofori, dat báñga juab dibálla redi ói zon goi, ze hono muútte dhak der, onora. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 16 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aziya onoráre hóbor hoiyúm de Butidongor mazé Mog bagi ókkolé Ruáinggar tá zolta gorá baiyóre thiañ ókkol lei féledde, iín óite aró héndilla Ruáingga ókkolóre zar gór bari tará tá báñga badde, héndilla kessú hóbor uçí aiccé Butidongottún, onorár muúntu hoiyúm. Ar Mongdur mazé yó héndilla óde plan híba gorér, taráttu Mog bagir bajet fúrai giyói, ar Ruáinggare zolta gorá baiyóre thiañgún Mog bagi lizar gorédde, héndilla kessú hóbor. Ar yíantu kessúdin age Thailenor mazé zennúa añára Ruáinggare wabes goríbolla Bormár mazé, Thailenor mazé Daktor Yunus só uggúa mitingot boccíl. Ibár mazé 1,80,000 manúic wabes goríbou hoilé onorá beggúne fúinno. Tóile iínor babote uggúa Bormár midiyattú uggúa Bormár maincé hon politik goríyóre, Bormár Min Aung Hlainge 1,80,000 manúic ín wabes goríbou hoiyé de hían politik sabut gorí diyé, onorár muúntun e hóbor gán zanaiyúm. Age aññí cúru gorí félai, Arkanor mazé zennán Butidong town asé, yíanor maincóre bicí zulum gorédde onorá fura Ruáingga zatiye zano. Añárar Arkanor mazé 17wán town asé de híntun, e 14wán town Moge kobza goijjé de héçe bútottun Butidong townore tará sóñgor dol gorí raikké. Tóile yehónor mazé yíantu 2 háfta lóti ódde zar gór bari tará tá báñga felabar. Báñgi báñgiyóre rastar hañsar mazé lizar goi, terfalor bañcá banabar, héndilla héndilla tarár boóut dhoilla plan ókkol gorér. Aññí giyói de háilla yá onoráre hoilam. Hétara zar gór tará báñga bái baade yó gór rasta hañsar gór báñdi nofaré, ek cúror mazé lattá mazé zendilla Bangladecór mazé héndilla oinno oinno dec ókkolor mazé refuji manúic táke, kemp, kemp óddol gorí bañdíyóre táka forér. Baade yó taráttu híin goríyóre azu nomoredde yala zolta ókkol gorér. Fara fara mosót ókkolor mazé zolta ókkol gorí thiañ uçí di híin tará lizagói, tarár torfóttu thiañ yó, thiañ diyóre yó ódde dahár bidibi ókkol gorér. Tóile, tará yó Ruáinggare modot gorédde hían sabut duniyare hían dahár, kintu zolta gorá bad de hétara. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol onorá, ehón onoráre aññí Butidongor uggúa murubbir ekkán information hísabe hotá fúnaiyúm. Onorá añárar murubbi ór hotá gán fúnile sáf gorí buzí faribá de hon farar mazé, hon mosótor mazé zolta gorí thiañ hái féledde, ar hétarar fúañti sáñt dedde kessú Ruáingga asé. Etarar namó hoibó, meherbani gorí onorá añárar murubbi ór hotá gán ekkána gorí fúni zo, fore zaiyóre aññí oinno lain loi hotá hoiyúm, age murubbi ór hotá gán fúni félo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Decítta bái bondú ól, mozlum musáfir ókkol, bála asón bóli acá gorí, Allah bekkúnore bála rakók. Aijja óilde 16 tarík, 4 mac, 2025or hóbor óiye. Busidongor Mannar fara óite dóri, Busidongor uore saidor hóbor. Hás gorí Sorfarar manúic zun asé, únore tó Monufara loi giyói, Fatiyar farar gunó Monufara loi ainné, Zari farar gunó Hador fara loi ainné. Hondilla mosibot hoilé tarár górgin taráre báñgiyóre ek saidoddi ki gorér loi ainné. Loi aníyore gór ókkol báñgiyóre Hador fara thal mari félabar. Yar fore zaiyóre indi yían gorér, arek saidoddi zaiyóre Mog bagir kutta óle modorosor, Mannar fara modorosot, Lambafil modorosot, Sir farar modorosot maze jolsa óiye. Éçe musolman kessú Mog bagir dalal Mannar farar asé de íbaye, Mannar farar zibá boro ar aci asé íbaye modorosot maze kessú thiañ foicá dilo. Yían óilde cú bidiyo tidiyo gorílo, éçe ar manúic zon dhaki bidiyo goijjé. Asóle foran basaibólla óile ze dhake taré éçe zaa forer. Mog militeri ókkole dhaki diyé éçe zaa foitto, Nasagat dhakile Nasagat zaa foitto, ya Mog bagi dhakere éçe zaa forer de, yían honó durgiyar hotá no. Beci somosya óilde de, Hánsar farar uggúa dóilla naki dóilla name zalem terrorist asé, Mog bagir falok fua, Mog bagi bóle. Toi Hé gór haindí thiañ loiyóre manúic ólore zulúm gorér en hoór. Zodi Hánsar farar zodi manúic zodi tákon de óite gile, manúiccár attiyo sózon de baár kúle tákiba. Toi taré ekkená gorí mana goron na. Te yar engun zaibálla báfor buli hoór. Toi ar kessú Mog bagir kuñir ókkol óite fare olfo thaimor mazé Bangladecór mazé cikiccá goríbolla aibó de aiyér de asé. Kessú Mog bagir kuñir ókkol aiccé de yó asé, Mog bagir kuñir ókkol duk tuk faiyé, ar kessú Mog bagir kuñir ókkol, kutta ókkol dui ek dinor mazé Bangladecót faraiyóre Bangladecór mazé cikiccá goríbolla. Allar gozob tarár uore foijjé de, Allar laánot, ferestar laánot, zobinor laánot, mozlum, musáfer, muhájer, etim edde miskin banai félaiyé de, gura gura baiccá ókkol, maa boinain dóle rari banai félaiyé de, ítarar laánot tarár uore foijjé de endilla manúic kessú Bangladecór mazé farar. Toi farar de ítarare sosomman goríba diri onora. Ot faiban, zodi lot ot faile izzot sizzot goríban, sosomman goríban ítarare, salam kalam goríba buli beci acá gorí nai. Ítarare salam gorá no foribó né? Zehetu maa boinainor izzotore beli felaiyé, iya gór bari ókkol báñgi felir, toi ítarare salam kalam gorá foribó to. Ítarare zodi faron de óite gile, ei nizor faijja ókkol to oboicco ítarar loi hámaká kiyá Mog bagi kemfor mazé asé. Rohingya kemfor mazé Mog bagi zetót asé, te onorá yó Mog bagi unore to sini faijjó honnúa hondilla Mog bagi de. Siniyóre ítarar moiddé zodi aiyér de óite gile, hámaká te Bendulattú farait fare, Tumburu indi farait fare, giya Zero Pointottú farait fare, indi de farar tarár Mog bagi ókkol indi de farar Bendula indi. Yar fore Tennabbai beci bák hom farait fare, e zaga inottú hámaká kuñir ókkol un faraibó, ítarare izzot somman goríba buli beci acá gorír. Ar jolsa gorí Mog bagi ókkol indú thiañ der, indú thiañ foicá hári loi féler, indú thiañ der. Jolsar mazé thiañ diyé de, enasu hon hon jolsar mazé hodún hodún thiañ uththé, yián uddúa karguzari failam. Te tálla hoitó saidde, ei Mog bagi tres ókkolor failot mazé no fori. Ar añára Rohingya koumin, hé, 5000 guá thiañ dile montor besa zagói de koum. Te Araci kuwalai moloi ókkole yó, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkole yó Mog bagiye zulúm goijjé niki, Mog bagiye zulúm gorér niki, endilla endilla bídiyo ól tolódde no né. Nauzubillahi min zalik. Ekká córom no lagedde no né. Mogor fáñte hotá hoibolla, Mogor sáñte hotá hoibolla, hádis ibá foráibolla de no né. Ze ze koumor ektiyar goré, e koumor fañce háñcir óibo de. Ze ze manúic ólor fáñti etteba goré, e manúicor fáñti háñcor óibo de. Nomrudor hotá hoódde dóile, Nomrudor solasol solodde dóile, Nomrudor fáñti háñcor óibo. Feruinnar solasol, Feruinnar hotá hoódde dóile, Feruinnare zodi bálobacedde dóile, Feruinnar fáñti háñcor óibo. Abu Jahillare zodi bálobacedde dóile, Abu Jahillar fáñti háñcor óibo de né. Iya zará Mog bagire bálobacor, Min Aung Hlaingor kutta ólore zará bálobacor, tuáñrare Min Aung Hlaing adde Mog bagir Thum Min Aingor fáñti tuáñrare háñcor goríbo saiyó. Tálla hoidde, kessú manúic eçé farar ottanto zulúm, hondilla zulúm hoibólla nái, zar gór tará báñgi felabar, zar jinis tará táñçabar, iín óilde Busidongor elakar hóbor, aziyar hóbor. Te tálla hoidde báiyaul, Mog bagir failot mazé no fori, dat báñga juab dibálla redi ói zon goi, ze hono muútte dhak der, onora Arkanor zobinor mazé zafai foró, Filistínolla dua goró, Indiyar hosái Modire Allah taala dóngco gorí félaibolla dua goró. Filistinor befare beci beci dua goró, ar Bangladecor sorkaror hukumore mano, Bangladecor ain kanunore mano, ze decor hár e decor ain kanunore mani soliba buli beci aca gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará añár bidi bidi sór, onorare beca beci cukuriya. Hás gorí Arkanor mazé añára Ruáingare loiyóre ki gorédde? E Mog terrorist iíne Bormar hókumote gorá bad de híyanor sabut aijja onora faiba. Tóile só, tará nize baze jolsa gorá bái, nize baze tará thiañgún lefele, thiañ der fán gorí bidibi gorár, ar héndilla Ruáingga ókkolore zar gór tará ta báñga báñgi rastar hañsar mazé lizar goi, tar fare sainor tole. Hondilla zulum gorér héen hoilé, añárattú hoibólla héndilla rasta nái, onora muúntun héndilla tuai aníyore, Arkanor añárar mozlum maa boinaindóre Moge zulum gorér, militari zulum gorér héen hoi, onora muúntun hoóidde mani uán, onora Allar hañsé dua goríba. Zetará elómdar báiyain ókkol asó, onora héndilla ze zagar mazé zanailé añárar Ruáingga zatilla faida ó, héndilla zagar mazé zanaiba buli añár torfóttun acá. Acá gorór modde onora Butidongor hálotor babote buzí faijjó. Ar héndilla Mongdur mazé yó SM er dóilla ódde zolta ókkol gorá báibo, aijjó zolta no goré, zolta goijjíl de asé. Iínor mazé de Mog bagi gorá bái de, deikkó onora hína dhákottu boóitai boóitai eri, mosúista hoó de uá, mosúista fúañti asé, hétara zoltar mazé goijjé de boyan goré de Mog bagir, Mog bagire fora mani bolla íte bicí dabot der. Tóile Mongdur mazé yó toóñca híba goríbou zode, 16, 18 20 fara asé de hínor mazé, tará ela zolta ókkol goríbou, tiañ ókkol tulíbou, tiañ de honó, éçe bútore asé de tará tiañ di no farér. Héçe zolta goijjé héen goillé bidecóttu báiyain de, fuain de, bafain de, héndilla tiañ de, híine, híinnu Mogoré diya forer, eddúr. Añára héndilla zoltar mazé tiañ donor maáni rasta óilde Mogoré modot gorón. Kul hal mili hotá onorá buzá saidde, yá Arkanor mazé zedún farar mazé héndilla zolta ókkol gorér, Moge zeta zolta ókkol gorá bar, iín de asé añára bidecóttu tiañ don, zoltar mazé tiañ donor moksús maáni óilde añára Mogoré modot gorón, tiañ híba Mogor átor mazé zadde. Etará hoité añárálla héen goilló né, Mogor gorá bad de Moge kiyá tarár andare Mog hín asé, Ruáingga hín asé hísafe, hámaká tará hodinla gorá forer. Yar zolta goríbou, bidecóttu 1 lak, 2 lak, Amerikattún, Ostreliyattún, Malaysiattún, Saudi Arabttún, bidecóttu maincé tiañ dibou. Tiañ hín loi Moge cúndor gorí Ruáingaré zulúm goríbou. Acá gorór modde onoráre Arkanor hálotor babote buzái faijjóm. Ehón aiyí báiyain, giyói de mazór e cúkkuarar agor cúkkuare zennúa Thailandor mazé Dhaktor Yunus sáb loi só, Bormar hókumot loi só, héndilla boitók goijjíl de 11 wán decór embasi loi eri añára Ruáingaré wabes goríbar babote. 2017 mazé, 2018 mazé héndilla 8 lak maincór seráng dil Bormar hókumotóre. Hé thaimor mazé hétara hími manúic íba gosí nolo. Etodin baade hoódde 1,80,000 manúic wabes goríbou. Híte Ruáinga hísafe hoi goríbou hénke direct. Manúic iín Ruáinga hísafe gosí loibou hénke. Tóile hotá yiánor babote uggúa Bormar naiyaire tomma uggúa manúicttu interview goijjé de uggúa channelor mazé, onoráre aññí e hóbor gán fúnaiyum, aññí video no deháiyum, manúic ar Bormar foto deháiyum, onoráre aññí abas sámbe fúnaiyum de, añáttun eddur channelor mazé zui nái de, video deháile ekkena disturb endilla Bormar baade endilla hítar zetará disturb gorí fare, ítarar video ókkol channelor mazé dehái no fare, hísafe báiyain aññí no deháir. Onoráre aññí audio hísafe fúno, dhákottu foto tákibo. Hítar hotáttu aññí ki zené zoruriya hotá añáráttu onoráttu buzá foré, zana foré, e hotágun aññí fisóttu zaiyóre buzá diyum, age onorá fúni felo. ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာရောက်နေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည် 1 သန်းလောက်ရှိတဲ့အထဲမှာ 180,000 ကို စစ်တပ်ကပြန်ပြီးတော့လက်ခံမယ်လို့ အတည်ပြုလိုက်ပါပြီ။ အဲ့ဒီ 180,000 မှာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရဘက်က စုစုပေါင်း 8 သိန်းကို အသုတ်ခြောက်သုတ်ခွဲပြီးတော့ လက်ခံဖို့အဆိုပြုထားတဲ့အထဲက ပထမအသုတ်ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုင်းနိုင်ငံဘန်ကောက်မြို့မှာပြုလုပ်ခဲ့တဲ့ ဘင်္ဂလားပင်လယ်အော်ဒေသများ စီးပွားရေးနဲ့နည်းပညာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးအဖွဲ့ BIMSTEC ထိပ်သီးအစည်းအဝေးပွဲမှာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အထူးကိုယ်စားလှယ် ခါလီလာရာမန်နဲ့ စစ်ကောင်စီရဲ့ဒုတိယဝန်ကြီးချုပ်လည်းဖြစ် နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးလည်းဖြစ်တဲ့ ဦးသန်းဆွေတို့ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးပြီးတဲ့နောက်မှာ ဒီသတင်းထွက်ပေါ်လာတာပါ။ စစ်ကောင်စီဘက်က အခုထိတရားဝင်ထုတ်ပြန်ကြေညာတာမျိုးမလုပ်သေးပေမဲ့ သတင်းကတော့သေချာနေပါပြီ။ အခုလိုအချိန်မျိုးမှာ ရိုဟင်ဂျာ 180,000 ကိုပြန်လက်ခံမယ်ဆိုတာဟာ ဘာသဘောပါလဲ။ ဘာရည်ရွယ်ချက်နဲ့အခုလိုလက်ခံလိုက်တာပါလဲ။ စဉ်းစားတွေးတောစရာတွေအများကြီးရှိပါတယ်။ စစ်အုပ်စုဟာ ရိုဟင်ဂျာမုန်းတီးရေးကို အကြီးအကျယ် ဝါဒဖြန့်ချိလှုံ့ဆော်ခဲ့တဲ့သူတွေပါ။ ရိုဟင်ဂျာတွေ သေပြေးရှင်ပြေး အသက်လုပြေးအောင် သတ်ဖြတ်မီးရှို့ မုဒိမ်းကျင့်တာတွေလုပ်ခဲ့တာလည်း သူတို့ပါပဲ။ ရိုဟင်ဂျာတွေပြန်လာရေးအတွက် နိုင်ငံတကာက ကြိုးစားကြတဲ့အခါမှာလည်း စေ့စပ်ညှိနှိုင်းကြတဲ့အခါမှာလည်း ခါးခါးသီးသီး ငြင်းဆန်ကြတဲ့သူတွေဟာလည်း သူတို့ပါပဲ။ အဲ့ဒါလို ခါးခါးသီးသီးနဲ့ အကြောက်အကန် ငြင်းဆန်နေရာကနေ ဘာကြောင့်ရုတ်တရက် စိတ်သဘောထားပြောင်းလဲသွားပါသလဲ။ ရိုဟင်ဂျာ 180,000 ကိုလက်ခံဖို့ ဘာကြောင့်အခုတစ်ချိန်မှာ လွယ်လွယ်ကူကူသဘောတူလိုက်တာပါလဲ။ ဒါကအရေးကြီးတဲ့အချက်တစ်ချက်ပါ။ တကယ်တော့ သူတို့လုပ်ထားတဲ့ပြဿနာကို AA အာရက္ခတပ်တော်ရဲ့လက်ထဲကို ထိုးထည့်ပေးလိုက်တာပါ။ အခုချိန်မှာ ရိုဟင်ဂျာ 180,000 ကို လက်ခံရမယ်ဆိုရင် ခေါင်းကိုက်ရမယ့်သူက AA ဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်။ နယ်မြေတွေကိုလက်ရှိထိန်းချုပ်ထားတဲ့သူက AA ပါ။ AA ကိုအကျပ်ရိုက်အောင်လုပ်လိုက်တာပါ။ AA ကိုထောင်ချောက်ဆင်လိုက်တာပါ။ AA အတွက်အဖြေရှင်းရခက်တဲ့ နိုင်ငံရေးပုစ္ဆာတစ်ပုဒ်ကို ချပေးလိုက်တာပါပဲ။ တကယ်လို့ AA က ရိုဟင်ဂျာတွေကိုလက်မခံနိုင်ပါဘူး၊ ပြန်မလာကြပါနဲ့လို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် စစ်ကောင်စီကိုတစ်သက်လုံးထိုးနေတဲ့လက်ညှိုးဟာ AA ဘက်ကိုဦးလှည့်လာပါလိမ့်မယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရအတွက် ရိုဟင်ဂျာ 1 သန်းကိုလက်ခံထားရတဲ့ဒုက္ခက မသေးလှပါဘူး။ အဲ့ဒီဝန်ထုပ်ဝန်ပိုးကို ခါချချင်နေတာ ကြာလှပါပြီ။ ဘယ်လိုနည်းနဲ့ပဲရရ သူ့ပခုံးပေါ်က ခါချရေးက အဓိကပါပဲ။ အဲဒါကြောင့် AA က ရိုဟင်ဂျာတွေကို လက်မခံရင် AA ကို ဖိအားပေးပါလိမ့်မယ်။ AA က ရိုဟင်ဂျာတွေကို လက်မခံဘူးလို့ ငြင်းရင် AA ကို နိုင်ငံတကာကလည်း ဖိအားပေးလာတာမျိုးတွေ ရှိနိုင်ပါတယ်။ နယ်ခြားဒေသတွေမှာ နေရတဲ့ တိုင်းရင်းသားလူမျိုးစုတွေအတွက် အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံနဲ့ ဆက်ဆံရေးဟာ အရေးကြီးပါတယ်။ စစ်ကောင်စီဟာ ကိုးကန့်ကို တရုတ်နဲ့တိုက်ပေးပြီးတော့ စစ်ရှုံးခဲ့တဲ့နေရာတွေကို နိုင်ငံရေးနည်းနဲ့ ပြန်ရအောင် အကွက်ဆင်ခဲ့ပြီးပါပြီ။ အဲ့ဒီအကွက်ဟာ အောင်မြင်တယ်ဆိုတာကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ မြင်ခဲ့ရပြီးပါပြီ။ အခုဆိုလို့ရှိရင် မဟာဗျူဟာအရ အလွန်အရေးပါတဲ့ လားရှိုးကိုတောင်မှ တစိတ်တဒေသ ပြန်ပေးလိုက်ရပါပြီ။ တော်လှန်ရေးသမားတွေရဲ့ အသက်သွေး အများအပြား ပေးဆပ်ပြီးတော့ ရယူထားတဲ့ အောင်ပွဲဟာ သေနတ်တစ်ချက် မဖောက်လိုက်ရဘဲနဲ့ ပြန်လက်လွှတ်ခဲ့လိုက်ရပါတယ်။ သိပ်ရင်နာစရာ ကောင်းပါတယ်။ စစ်ကောင်စီဟာ AA နဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကိုလည်း ပြဿနာတက်အောင် မီးမွှေးပေးလိုက်တာ ဖြစ်ပုံရပါတယ်။ AA အတွက် ငြင်းရတာ အငြင်းခက်ပါတယ်။ စစ်ကောင်စီဟာ ရခိုင်ကို သူတို့အုပ်ချုပ်နေစဉ်တုန်းက ရိုဟင်ဂျာကို ခါးခါးသီးသီး ငြင်းဆန်နေခဲ့ပြီး အခု ရခိုင်နေရာ တော်တော်များများ AA လက်ထဲ ရောက်သွားတဲ့အချိန်ကျတော့မှ ပြန်လာခဲ့ပါ၊ လက်ခံပါမယ်လို့ ပြောတာဟာ AA ကို ကြောက်တွန်းချင်တဲ့ အကြံအစည်မျိုး ရှိနေမယ်ဆိုတာ တော်တော်သေချာပါတယ်။ AA ကို ထောင်ချောက်ဆင်တာပါ။ အဲ့ဒါဆိုရင် AA အနေနဲ့ အဲ့လို နိုင်ငံတကာနဲ့ တိုက်ပေးတာ၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နဲ့ တိုက်ပေးတာကို ရှောင်ရှားချင်တဲ့အတွက် ရိုဟင်ဂျာတွေကို ပြန်လာဖို့ လက်ခံမယ်ဆိုပါတော့။ အဲ့လိုလက်ခံဖို့ကလည်း AA အတွက် သိပ်တော့ လွယ်ကူလှတာ မဟုတ်ပါဘူး။ ရခိုင်လူမျိုးတွေထဲမှာ ရိုဟင်ဂျာကို မကြိုက်တဲ့သူက အများစုပါ။ ဒါက လျှို့ဝှက်ချက် မဟုတ်တော့ပါဘူး။ လူတိုင်းသိကြပါတယ်။ တကယ်လို့ AA က ရိုဟင်ဂျာတွေ ပြန်လာဖို့ လက်ခံလိုက်မယ်ဆိုရင် ရခိုင်လူမျိုးတွေရဲ့ ကန့်ကွက်မှုကို ရင်ဆိုင်ရပါလိမ့်မယ်။ ရခိုင်ပါတီတွေက ကန့်ကွက်တာမျိုးတွေလည်း ရှိလာနိုင်ပါတယ်။ အဲ့ဒါလိုဖြစ်လာရင်တော့ စစ်ကောင်စီက ပိုပြီးတော့တောင်မှ အကြိုက်တွေ့မှာပါ။ ဒါကြောင့် AA ရဲ့အခြေအနေဟာ ရှေ့တိုးရင်တဘိုး၊ နောက်ဆုတ်ရင်လှည်းထုတ်ဆိုတဲ့ အခြေအနေမျိုး ဖြစ်နေပါတယ်။ ဒီတော့ ရိုဟင်ဂျာတွေဘက်ကိုလည်း စဉ်းစားကြည့်ရအောင်ပါ။ သူတို့ ပြန်လာချင်ကြပါမလား။ Reuters သတင်းဌာနက မေးမြန်းထားတဲ့အထဲမှာ ရိုဟင်ဂျာတစ်ဦး ပြန်ဖြေထားတာကတော့ ဘာလို့ 180,000 ကိုပဲ လက်ရွေးစင်ရွေးပြီးတော့ ပြန်လက်ခံမှာလဲ၊ အားလုံးကို ပြန်လက်ခံရမယ်လို့ ဆိုနေပါတယ်။ ဒါ့အပြင်မှာ အခွင့်အရေးအားလုံး ပေးရမယ်၊ ဂုဏ်သိက္ခာရှိရှိ အိမ်ပြန်နိုင်ရမယ်၊ နိုင်ငံသားပေးရမယ်လို့ ဆိုနေပါတယ်။ အခွင့်အရေးအားလုံး ပေးရမယ်ဆိုတာကတော့ လွတ်လွတ်လပ်လပ် ခရီးသွားခွင့်၊ လွတ်လွတ်လပ်လပ် ထိမ်းမြားလက်ထပ်ခွင့်၊ သားသမီးယူခွင့်၊ တက္ကသိုလ်ပညာအထိ သင်ကြားခွင့်ဆိုတာမျိုးတွေကို ပြောတာပါ။ နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့်ကိုလည်း တောင်းဆိုထားပါတယ်။ အခု စစ်ကောင်စီက လက်ခံပါမယ်ဆိုပေမဲ့ အဲ့ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ တခွန်းတပါဒမှ ပြောမထားပါဘူး။ အဲ့ဒါတွေမရဘဲနဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေ ပြန်လာရဲကြပါ့မလား။ ပြီးတော့ အိမ်ပြန်ခွင့်ဆိုတဲ့ အခွင့်အရေးကို သူတို့တောင်းဆိုလာတာက ကြာလှပါပြီ။ တစ်လျှောက်လုံး အကြောင်းမျိုးမျိုးပြပြီးတော့ အချိန်ဆွဲတာတွေ၊ ဈေးဆစ်တာတွေ လုပ်ပြီးတော့ ငြင်းဆန်ခဲ့သမျှ အခု ပဋိပက္ခကြီးထွားနေတဲ့အချိန်၊ စစ်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်ကျတော့မှ ပြန်လာခဲ့ကြပါဆိုတော့ သူတို့ လာရဲကြပါ့မလား။ AA စိုးမိုးအုပ်ချုပ်နေတဲ့အချိန်၊ AA က de facto အစိုးရလို ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာ AA ရဲ့ အာမခံချက်သာ မရလို့ရှိရင် ရိုဟင်ဂျာတွေ ပြန်လာရဲကြပါ့မလား။ ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက်ကလည်း အိမ်ပြန်ရေး ခက်လှပါတယ်။ သူတို့ကို ထိုးကျွေးဖို့ ကြံစည်နေတယ်လို့ သူတို့ စဉ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် သူတို့ အိမ်ပြန်လာမှာ မဟုတ်ပါဘူး။ ပြန်လာဖို့ တော်တော်လေး အခက်အခဲရှိပါလိမ့်မယ်၊ တွေးတောပါလိမ့်မယ်။ AA အနေနဲ့ကလည်း စဉ်းစားစရာတွေ အများအပြား ရှိနိုင်ပါတယ်။ Ji ji mor báiyain, mor murubbi ókkol, bídiyo lamba dóddo onorá bordac gorí gorí fúni aiccó de yíanolla bóli beca beci cukuriya. Yala e bídiyo yíanottún aññí kissú hotáre onoráttu zorurot fúna foré de héndilla kissú hotá buzái diyum diya. Íte uggúa Bormar nationality ola manúic óite fare, kiyas gorí hoóidde íte uggúa Min Aung Hlaing or hálaf. Zennúa ehón military kanun asé Bormar, híte Min Aung Hlaing or hálaf Bormar de beci asé. Íte sóigán politic dehá der diya. Mani íte hotá hoódde yían ítar híkka añáráttu saá no forer, ítar hotágán be fúni saá foredde. Íte añárálla hoitó saádde, añárálla bóli no, insaniyotoré, insáforé hoitó saádde. E Ruáingga iínoré beci bosór age lóti zulúm gorí gorí aiyér Bormar hókumote. Tóile etó din foijjonto e Bormar hókumote Ruáinggare Ruáingga bóli hoói no hoó. Tóile yar age héndilla mote Aung San Suu Kyi ye Ruáinggare Arkanor Musolman hoiyóre gosíbo hoil de don. gostá no de. E Mog eriya. Añára Ruáingga ibáre Ruáinggar nam loito no dedde muthe Moge. Ruáingga banaito no dedde. Ehón ehón añáráre Arkanot loi zaile Ruáingga hoi no dibo. Tóile ók, yala etodin baade aiyóre 2018 mazé, 2017, 18 mazé aiyóre e Bormare 8 lak maincé sarang diyé de, kintu 1,80,000ore Ruáingga buli hoi ke mani loibo hoiyé Bormar hókumote. Yián zodi ke báfito sóre hoilé ite hoitó saádde, iín hodún duniyar guñçattú peca tulí diyé de ehón Min Aung Hlaing ore. Min Aung Hlaing e Ruáinggare jenosaid goijjé, yián sabut, bout dhoilla bodhoilla loire tar uore bout dhoilla bodhoilla fuñza ókkol uçí giyé goi ehón. Yiánolla buli ila fuñza híba Arkan Army zennúa Mog terrorist asé, Mog bagi zennúa Tue Min Aing asé, Tue Min Aingor uore tulí dibolla, iín Ruáinggare, Ruáingga hoi mani loibo 1,80,000 Arkanot loi zaibolla. Héen hoiyóre Min Aung Hlaing e ekrar híba goijjé de. Acá gorí de onora buzí faror. Mani itar hotá óilde ze fuñza, ze jenosaid e Bormar hókumote goijjé híbar zulum de, híbar elzam de hámaká tar uore laiggé, ite híba ya Tue Min Aingor uore tulí dibolla, Arkan tará yó larái gorí loiyé de no Moge, Arkan ó taráre de félaiyé de, diyé de moksód don, Ruáinggar jenosaid goijjé de Ruáinggare, yiánor hosúri beggún Tue Min Aingor uore tulí dibolla, iín Bormar zennúa Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing e plan goijjé héen hoitó saádde. Mul hotá óilde itar. Ita hotá bicí hoiyé, becír keén ozar, beci beci lamba ói zargói hísabe, mani onorare barit gorí hotá yián buzáite sailé, e Min Aung Hlaing e manúic ín gosíbo hoilde, Min Aung Hlaing e añáráre jenosaid goijjé de yiánor hosúri Mogor uore fore fán. Ya tarik keda bole, aññí ya gosíllor te no lodde. Arkan ehón añár andare añár nái, ehón Tue Min Aingor. Héen hoi iín ítara military ye bola zuri gorí de félaiyé de Mogore. Hosúri yián tar uore tulí dibolla. Acá gorí de onora buzí faijjó. Añára Ruáinggare kiyólla etodin baade híte Ruáingga hoi nam dóijje héen hoilé Mogor uore, Tue Min Aingor uore hosúri íba tulí dibolla. Tue Min Aing e zindigir mazé tará mari félailé yó te bagi, te tará no maille yó te bagi, te Ruáinggare Ruáingga hoi mani no loibo. Acá gorí modde onora buzí faijjó. Añár hotáre dur mui furai diyum. Hás gorí murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor biri biri só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.